Papa. Zaki, Zaki. Apa, Yai? Kamu beli ke Yai pempek, ya? Nah, ini coba duitnya dulu. Yai sikok, eh. Ah. Sikok. Sikok. Zaki sikok. Sikok. Adiknya sikok. Adik Zaki sikok. Mamanya sikok. Mama sikok. Jadi berapa? Tiga. Salah. Kembali lagi, ya. Yai sikok. Eh, Zaki sikok. Yai sikok. Adiknya sikok. Zaki sikok. Mamanya sikok. Mama sikok. Berapa ini? Tiga. Empat. Tiga. Makan pempek teloknya satu untuk mama. Ya. Satu untuk adek, satu untuk Nyai. Nah, kau? Zaki idak, Zaki nak pempek lenggang. Ah, nak lemak deh. Ah, Zaki.